Tini hayung gwnangwi, mane, prithibi manangwi joto jagao je indigenous people rok tini bo din no keha celebration bai tongwi keha message rwna naio je indigenous rok, the son of the soil, the origin, je hani je jani jani je odhikar tongo, moulik odhikar, chini fundamental rights, chini land right, language right, bibhinno chini je odhikar tongo, aborokno twiwi je sorkar thingyo chwng dabi khlaio. Abo dabi rok jate sothik bhabe implement wngya wng tongo, borok chwngno deprive khe tongo. Jeni jagao Tripura rajyoni khetre o ang sanai naio, Sixth Schedule area, je constitution ni framework o, Indian constitution ni framework o chwngno Sixth Schedule area, Autonomous District Council je area khe tribal rokno preserve khe. Kintu tini la CFO je tribal rok, tribal means indigenous rok, o indigenous rokno kuno odhikari borokno deny khe tongo, borokni demand no kuno response riya. Aboni khe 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 bwrwi khe wngnai. Aboni bai chwng joto chini sorkar no ebong chini je neta rokno chwng janaibo je indigenous rok borokni rights, borokni fundamental rights, political rights, socio-economic upliftment, bibhinno dik diyo borokni language, borokno upgrade khainani bagwi borokni sohojogita nang. Otherwise, je chwng jeroni hani bwsa wng tongye, chwngno bodi khe deny khe tongye khe abo khub chaya wngnai. Abo agami dino tei chwng kok baksa khe chwng twi sai joto indigenous rok ek wngye chwng kok twi sana nangnai. Karon hwnmale jekuno country, jekuno rajyo bodi khe deprive khe tongmo, deny khe tongmo, aboni khe wngkhe chwng indigenous rok khe tongmo. Agartala je tini phunugwi rwkha je tini ni salo je holom dodong khe palaimani twi. Bo to keha chwng joto tini salno palokmani karon uddesho no bono je indigenous rokni tamo nang, indigenous rokni rights rokno realize khe mane siyanai bagwi sorkar ko siyanai, ake chwng joto bono aware khe tiyani bagwi protek bosor bo 9 August no World Indigenous Day palok lai. Karon bo actually UNO 1982 o prothom je boithok ni siddhanto bai poro 1984 sio start wngo, 9 August no Indigenous Day is bono swikriti riha. Aboni bai tini bo salno chini indigenous rok keha saktor sa bono chwng chini identity crisis wng tongmo rokno bo identity chini protection bai chwng bono muito tiyani bai bo din no palo. Hayung ha bwsarokni salo hayungni joto lukurokno hamjakma tei khulumma yapharo TTAADC ni bwkhaktwi hani bwsarokni hukumu mukumu buini slai juda, buini slai kuchuk, buini slai kotor. Hani bwsarokni kanmung chumung, rwchapmung mwsamung, chamung bebak belai khe bolaijago hayungo. Chwng TTAADC hayung ha bwsarokni salo diyaio hani bwsarok teibo kuchugo kathun tei hayung gwnangwi sinimung manthun.